047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku-sales@vukanifm.org. Alright ke mphulaphela sekhaya sekumkhona emva kwentsimbi yesine ngalo ke usuku lwanamhlanje besithembisa into yoba ke siza kuncokola ke no-Oyama. Oyama, unjani? Yaphila kuhle kunjani ta? Amasicenge bantu kunika ithuba usibulisele kubaphulaphuli bevukani emva kwemini nje. Mandithathe lithuba ndibulise kabanantsika basevukani bebonke ndibulise nakwifemeli yam endixhasileyo ngale mini yanamhlanje ukuba ndizobonisa isiphiwo sam. Ndibulise nakwi-culture. Okay. U-Oyama ngu-Oyama bani ezalelwe phi? U-Oyama ngu-Oyama Nziweni ezalelwe kumhlaba waseLthuthu eSterkstrom. Saqala nini isakhono sokwenza imibongo usakhumbula? Isakhono sam sokwenza imibongo xa ndikhumbula kakuhle siqale ngelixa ndiqala ukwenza ibanga lesibhozo apho khona kodwa besingekho that much but then kona kona ubhala ndiqale ngonantsika ngo-2020. Okay, make sikunike ithuba namhlanje usivise isakhono sakho nombongo osiphathele wona uthe ulungiselele ke for ulutsha njengoba ke siya kwimpela veki ye-June 16. Emva kwakho sawukhangela uba ufumane kanjani. Over to you. Nanku umbongo. Vuka lutsha lako wethu. Ndimile Mzantsi apha ndimemeza entlapha bancamile Mzantsi apha bafundile bayekile bazamile bohlulekile abadala baxakekile ikamva balincamile. Qhawe lethu kamata Thixokholo betha asazi nokuba siphulukene phi sibuza siphikisa bambi batha ukho sitsho ngazwilinye ziveze noko eyehle Mzantsi apha mathe. Luyaphela ulutsha kanti eyoba omkhulu imizi izohlalwa ngobani siyazi ukhona luve unqulo lwethu kuwe. Ulutsha luthe gaphu kwiziyobisi sekunga kukutya kubo sigcinise kurhulumente akakathalo ngathi uhlohle lakhe nabo bathe banyamezela izifundo zakwamlunga ilungayo inqongophele ingqesha bananto yokwenza sinqula sifuna kubekho umehluko apha siphuma khona emakhayeni ethu. Siyazi ukhona vuselela isimilo eluntwini uthando inkxaso ubuntu inkathalo komnye umntu ubunye. Ndazama ndaquleka tyhini baleqeka bendilwa bencedisana luphelile ulutsha masibuyele nembo kweku kakungenje ikhaya apha xa ndithanda ndiyabhala. Enkosi. Nkosi kakhulu ke siyabulela kuwe ke Oyama. Abantu abafuna ukulandela ufumaneka phi kumakhasi onxibelelwano okanye inamba? Inamba ngu-073 886 7159. Mandiyiphinde ngu-073 886 7159. Kamakhasi onxibelelwano kuFacebook ndingu-Oyama Nziweni. Ungathini ukhuthaza umntu ofuna ufana nawe enze imibongo kubantu abatsha bamamele ngeli xesha? Abantu abafuna ukufana nam ndingathi mna xa ndibakhuthaza yonke into inesiqalo. Nam ndandingathi uba ndizawufikelela kule ndawo ndifike kuyo namhlanje. Ngoko ke ndibakhuthaza ngeliba uba sebeqalile ubhala mabaqhubekeke bebhala. Ndiyabulela. Nkosi kakhulu mntakwethu benosuku oluhle siyabulela ku-Oyama mphulaphela sekhaya waseSterkstrom. Siyapha kuphila